Hérðu, Silvía, 2-0 tap, hvernig metur leikinn í dag? Hann var ekkert alveg nokkur. Mér fannst allt við reyndum að búa til eitthvað en það bara gekk ekkert upp, fannst mér. Við hefum kannski átt að passa þessi mörk sem komu og bara fyrstu leikadrum. Það er kannski ekki betur en ég veit ekki hvað voru skeiðis í dag. Já, þið hérna lendi 2-0 undir í fyrri hálfleik. Já. Og kannski eru þetta koma tilbaka til það? Já, kannski. Þetta var stutt í milli við leiðina sem að skeiðin komu. Og svo við vorum alveg stundum betri í seinni hálfleik, en ég veit það ekki. Það gerði kannski eitthvað. Já. En það er kannski ekki að hugsa of mikið um þennan leik, blíkar eftir viku, hvernig svona leggst sá leikur í? Bara mjög vel. Ég held að ég kom meira tilbúin í þannan leik heldur þennan. Já. Og það er bara síður og ekkert annað kannski. Já, við stefnum allan því og vonum það takist. Já, frábært. Takk.